He whare hou tō Te Whare Wānanga o Awanuiārangi mō te tau hou. He whare nō te ao hou, engari kua hangaia ki te whakaaro Māori me nā tikanga Māori. Me te aha, kei te whakawhirinaki atu a ia ki nā wānanga o tāwāhi. Nā Wena Harawira te pūrongo e whai ake nei. I tēnei tau, 7,000 te maha o nā tauira i te whare wānana nei, ā, e matapae ana ka puta atu wā rātou mōhiohio ki ō rātou hapū, iwi hoki. Me kī i roto i ngā 2 tau ka kite tātou te kaha atu o nā tauira Māori e puta mai ana, kua eke rā ki te tohu kairangi, kua puta mai. Ana ko te pai nō ā tātou tauira o konei, wā rātou tuhinga, wā rātou ranahau, Mēnā kāre he pāna ki te iwi, te hapū, te whānau, ka mātau hiahia kia tautokohia. Heoi, ko nā akorana o iwi kē i whenua kē tētahi atu whāina matua a te whare wānana hai tikitiki mō nā māhuna o āna tauira. Nō reira te honona ki nā whare wānana motuhake kai nā tōpito o te ao whānui e 72 te maha. I raro i wērā hononga, kai te hono ki nā Me kī ko te huna, ko nā Ahorangi mai te ao taketake, wētahi kai te mahi tonu i roto i nā whare wānanga auraki. Ana ko te hononga i te tuatahi ki te tanata, ki te iwi i ahu mai ai wērā tānata i roto. Ana, ana tuatoru pea ki nā wāhi kai reira rātau e mahi ana. Ana koirā kua kite tātau he hononga ki te whare wānanga o Sami, ana i rei i a mātau nā wā rāua Ahorangi mō te tau. Ā, kai konei nā Ahorangi me kī mai Kānata, nā mea e pupuri nei ki wā rātou ake tānata whenua tana i reira. Ā, ka heke haere mai ki Amerika, ā, kai konā anō ā, te huhua o nā Ahorangi, ko te nuina kai roto i nā whare wānanga aho ā auraki nei. Engari, ko te hononga ki nā kaimahi kai reira. E titiro ana Te Whare Wānana o Awanuiārani ki iwi kē hai whakapakari tōna tū i Aotearoa nei, inā te ngoikore o te tautoko a te kāwanatana ki tāna e whai nei. Ki te titiro tātou, ā, me kī, ki nā, ki nā momo whakatō mai nā pūtea ki nā whare wānanga. Ā, tētahi taha ko te taha rangahau. Ā, ināianei, Ā, wētahi o ō moni ka haramai mai te taha ranahau. Wētahi taha mai nā tauira ka kuhu mai, ā, tētahi atu taha o nā moni tō kaha o ō kaimahi, ā, ki te whāwhā atu ki tā rangahau. Ā, ā, ka pai, ka pai nō tēnā, kai konei wērā momo tānata. Engari, ki te wetewete koe i nā momo āhuatana ka utua nā mea o te ranahau, ko te nuina e haere atu ana ki nā mea Pākehā nei. Ko nā mea o te pūtaiao. Ko nā mea, ko ata, ko nā kaupapa kāre he mea Māori i roto. Wā tātou kaupapa mātaurana Māori nei, kai raro roa atu. A ko te manu e kai ana i te mātaurana, nōna te ao. Nō reira, ki ahau, te whare wānanga, ki konei, ko te wāhi ka taea te tauira ki te kuhu mai, ki te wetewete tēnei mea te mātaurana ki tōna teiteitana.